ХӀара Мухьаррам бутт, бусулбанех рузбанца керла шер хьалхара бутт. ХӀара окху 12 баттах АллахӀа бихкина болчу биъ баттах цхьаъ бара, мелхо а хьалхара берг бара. Шер юьхьехь нислуш берг. ХӀокху баттахь санна, дукха элчано марханаш кхобуш дайна а ма дац шена, аьлла дуьйцу хьадисехь а. Кху баттахь динна бутт ца кхобуш, тохара а вай билгал ма-даккхара, динна бутт элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаьбна бац, Бухари, Муслим чохь Ӏаишата, Ибн Ӏаббаса ма-дийццара. Цкъа а кхаьбна бац элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мархи бутт боцург. ТӀаккха и динна бутт ца кхобуш, алсам марханаш кхабар кху батта чохь и суннат долуш, деза а долуш. Кху батта чохь алсам марханаш кхабар суннат долуш, динна бутт ца кхаба, цхьа де ахь юкъара далийтина, кхидӀа дерриш а ахь кхаьбча, мигаш, хьо шорта марханаш кхаьбнарг хуьлуш. Ткъа кху батта чохь къастийна деза долу де, иза Ӏашура, вуьшта аьлча, кху беттан 10-гӀа терахь ду-кх иза. Цу дийнахь марха кхабар, и дара кху хьадисехь хӀинца вай хьахийнарг. Цу дийнахь марха кхаьбчунна дӀадаханчу шеран къиношна гечдаре дог догӀуш ма ву ша аьлла, динна шеран къиношна. ХӀинца кхул хьалха баханчу баттахь 9-гӀа де марха кхаьбча, дӀадаханчу шеран а, тӀедогӀучу шеран а шина шеран къиношна гечдар. ХӀинца кху баттахь цхьа марха кхаьбча, дӀадаханчу шеран къиношна гечдар дог догӀуш ма ву ша, бохура элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа кху баттахь и марха кхабар, и Ӏашура де кхабар ислам динехь диъ кепара хийцаделира. Хьадисехь ма-дийццара: «كان عاشوراء يوما تصومه قريش وكان النبي صلى الله عليه وسلم يصومه». Дуьххьара бусулба дин дале хьалха къурайшийн тайпано кхобуш дара цу баттахь, цу Ӏашура дийнахь марха. ТӀаккха элчано а кхабара иза. Бусулба дин дале, пайхамаралла цуьнга доссале хьалха. Цул тӀаьхьа: «فلما قدم المدينة صامه وأمر بصيامه». ХӀинца шолгӀачу тӀегӀан тӀе хийцаделира цуьнан хьал, цу Ӏашура дийнахь марха кхабарийн хьал. Мадинате элчано цул тӀаьхьа хӀижрат динчул тӀаьхьа, бусулба дин тӀедалале дуьйна а кхобуш дара, юха бусулба дин тӀедеана Маккахь дӀадахана долу 13 шарахь кхобуш схьадогӀуш дара иза. Цул тӀаьхьа Маккара Мадинате пайхамар хӀижрат дича, цул тӀаьхьа пайхамар хӀинца кхобучуьра дита ца дитира, ша кхаба а кхаьбира, кхаба аьлла омра а дира цо. И цо кхаба аьлла дина долчу омран тӀера асхьабаша шайн берашка а цхьаьна кхаба а кхобуьйтуш. Мацделла бер делха доладелча, и Ӏехош цуьнца цхьацца хӀуманах ловзийна, цуьнга и марха доха ца дойтуш, иштта омранца тӀедожийра цу дийнахь марха кхабар. Цул тӀаьхьа кхоалгӀачу тӀегӀан тӀе хийцаделира цуьнан хьал: «فلما نزل رمضان», мархий бутт цул тӀаьхьа тӀебиллича, мархий бутт АллахӀа фарз бина вайна тӀебиллича, тӀаккха: «كان من شاء يصومه ومن شاء لا يصومه». Цул тӀаьхьа шена луучо кхабара иза, шена ца луучо ца кхабара иза. Шена лаахь кхаба, ца лаахь дита а йиш йолуш хийцаделира цуьнан хьал. Цул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхелхале хьалхарчу шарахь диъолгӀачу тӀегӀан тӀе делира цуьнан хьал, иза пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцинчу хенахь: «إنه يوم تعظمه اليهود والنصارى». Жуьгташа, жӀар динехь болчара даздеш, цара деза лоруш долу де ма ду и Ӏашура де, аьлла шега асхьабаша аьлча, тӀаккха элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «فإذا كان العام المقبل إن شاء الله», тӀедогӀучу шаренга вай довлахь Дала мукъалахь, «صمنا اليوم التاسع», иссолгӀа де а кхобур ма ду вай аьлла. Цу керста нахах тар ца валархьама, Далла дечу Ӏибадатехь цхьаьна цу керста нахах тар ца валархьама. Далла дечу Ӏибадатехь цхьаьна лардира элчано керста нахах тар ца валар. Амма тӀедогӀучу шаре валале элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхелхира, делахь вайна и суннат хила дисира, цо кхобур ду аьлла вайна билгалдаккхарца. Иза цу Ӏашура дийнал хьалхара де, и шиъ цхьаьна ахь кхабар. Иза уггар лакхарчу тӀегӀан тӀехь долу суннат ду цу хьокъехь. Амма и хьалхара де ахь ца кхаьбнехь а, Ша цхьаъ Ӏашура де кхаба мегаш ду, вай хӀинццехь дийцина долчу хьадисехь юьйцуш йолу ял яьккхинарг а хир ву хьо, шеран къинош, дӀадаханчу шеран къинош гечдинчарах. И цхьа де бен ахь ца кхабахь а. И декъ ша цхьа де ша даьккхина кхабар хьарам дац, я ца мегаш карахӀат хӀума а дац. Ша цхьаъ кхаба мегаш ду, амма цул а дезох дерг, цул хьалхара де я Ӏашура де кхабар. Амма нагахь и хьалхара де ца кхаьбна аьлла, я и хьалхара де кхаьбнехь а, цунна тӀаьхьа догӀуш долу де кхабар аьлча, цунна тӀаьхьа догӀуш долчу дийнан хьокъехь деана долу хьадис а, иза бух болуш дац. Иза цундела кхаба оьшуш дац. Амма кхаба мегар ду, мархий, хӀокху мухьаррам баттахь шорта марханаш кхабар бусалба динехь долуш хиларна тӀедоьгӀна. Элчано кхаьбна иза аьлла а доцуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мухьаррам баттахь мелла а кхаба йиш ю-кх марханаш бохуш йолчу ойланна тӀедоьгӀна, кхобуш далахь, кхаба мегар ду. Кхобуш верг бидӀат деш а лорур вац, я цуьнга ма кхаба а бохур дац. Далахь и тӀаьхьара, и хьалхара а ца кхобуш, ша цхьаъ даьккхина кхаба а мегар ду. Иштта и Ӏашура дийнахь марха кхаба мегар ду шен дисина фарз марха долчунна. Дисина кхаба дезаш фарз марха далахь а мегар ду, мелхо мегар ду, и шен дисина долу фарз марха деккхаш а, хӀара Ӏашура де шинне нийят цхьаьна а тоьхна, и шиъ я кхочуш а хир долуш, иштта кхаба мегар ду. Далахь нийят буьйсанна хила дезар ду. Цу Ӏашура дийнан нийят Ӏуьйра ламазан хан хилли буьйсанна хилчахьана, хьайн доькхуш марха кхаба, Ӏашура де кхаба аьлла. Ткъа доькхуш марха дацахь, я и ша кхаба, ша даккха лууш далахь а, нийят, Ӏашура дийнан марха кхабар нийят, суннат марха кхобуш ву-кх Ӏашура дийнан. И маттехула ала дезаш дац, даг чохь хьан и нийят хилчахьана, и кхочуш хуьлуш а ду.